Meic kaguayna ta mi tuang channel khou riulou da re. Khatni thowkumhmei kathanc swna asai rui guangmei nai khwan ni thei mi tuang channel lam hei ni katitna kha introduce lou ni e. Aniu Voices Unveiled hei season 1 khou episode 31 laalouna luailou the. Kumna asai hei season 2 swna reymei episode swna meic guayna khang present lou damei tuang e. Mi pu tuang interaction tuang series khou hei kadai swna aniu tuang young artist nunc khang platforms timei khatni kaniw tuang pary gaymei ram tha kaniw rui tat gutna bammei tuang lam hei meic kaguayna khang phungcdauh bammei tuang channel khat ni swna bam tuang e. Hei da ru khou aniu tuang leaders nunc, entrepreneurs nunc, katuang field baih baih khou rui mansei azuh ta kaw guangna kumna interaction hei tatkeina bam tuang e twna reyna meic guayna khou salou datmei tuang the. Kumna sai season 2 tuang first episode khou meic guayna khang special guest swna phungc guanglouna bam e. Meic guayna bam khou a very gorgeous khatni emerging artist khat swna bammei Sis Bliss Daimei ta meic guayna khang present swlou e. Katuang lam khou katitna kha intro swlou ni twmei thu kamei recently kamei Margaret Shisak School of Music Patkai bang khou rui kamei voice khou major lana kamei graduate swna bam tuang the. Mi khou katuang tat gut nimei khatni tat gutlou kanmei tuang duan lam ta asai interact sam khou na meic guayna khou once again Sis Bliss Daimei ta present swlou tuang the. Welcome to Voices Unveiled ni. Anei tuang interaction kahaw nuh khang nang tuang details mei na introduction ta kumna tiilou po. Hello, meic guayna ta. Azanc rui na Bliss Daimei kiu he. Kumna or na originally Tharon village khou rui he. Kumna apui kanei apu zanc ni masala bun he. Apu zanc rui na Aduanbo Daimei na kiu he. Kumna apui zanc rui na Guigali Liumei. Kumna tuang family khou siblings khat nai he, oren thak liangmei tu he. Kumna koi no khat nai he. Kumna oren na tei wa Bachelor of Music, Margaret Shisak School of Music khou kumna luai pana tuang applied vocals khatni kumna luai palouna kumna bam he. Hei tei ni. Okay, mpeyna khang thuanc ku the nang tuang introduction ti chuina tiilou kan the. Kumna mathangmei swna taw, meic guayna rui na thay nina bam tuang the, bui rui na si inspire louna aniu khou aram khou musicians ram tha music khou interest naimei mansei azuh nai de. Mi ki full time ta gutmei ho raw e ni. Khou full time ta gut rap ni the twna bui rui inspire swlou tu tuang tang tu inspiration ta kasa share swlou po. Inspire loumei ta tha, tabanna nai de ta ni, lana bam khou ni. Kumna sambat mana makailou pan he. Lana bam khou na kumna family khou swna background khou swna ho kumna musically ma tanmei reu he ni, ma tan ti thoi mak he, tan khou ni he. Kumna oren na first ma mi nuh he. Kumna team home ta lana khou train ni sa the mak khe. Kumna na ho kumna lana bam khou na kumna music ta ma interest nai de ni kumna. Lana bam khou ni kumna music video kumna pang ta ma zia the ti ma khou ni influence kahaw he na. Kumna kha ta kumna ku ma bam bam the na high school kaniw khou ta kumna opportunity nai the ni school tuang platform kaniw khou, buipui tuang platform kaniw khou kumna nai the kumna. Khou ta ma kazaklou he ni. Ma kasai rui na ma interest nai bam ta thoi tim ho, like teachers kaniw, zo pang kaniw ni, ma than pang rui through khou ni ni, kumna platform kaniw ni, ma tiilam ta ni, ma thoi he, ma church khou ni he ni, kumna ngang he, ki ho, career swna kumna music khou ma ta gut ni na ho, ma ninglou mak ge na, ma interest nai da, ma lu swana bam. Hei ta na di na, ki ho ta secondary khou, oi secondary ta Senapati khou pu ta ni. Kha ta oi kaling ho boimei science tuang kha ta ho ta gula bam tuang he kaling so kha ta. Ki ho na kha ta ni tuang school kha career counselling guang ta. Kha ta ni tuang counsellor pui ma'am he pui ta. Pui ta career pang kazo kazo kumna so kaina music tu ni ma so suina so lau tuang si. Kha ta interest nai bam kha ta kamei ram ma so sui ri kumna feel hei music khou kum the kum the kummei pa kamei ram guayna kumna so lau tim ho. Mei a khat rui ni ram bui so interest tat sw ran hei ni. Kum he kum na oi e. Hei ting kha ta kumna guang na kumna hostel kha guang na family ta call sw he kumna kaniw a tei sw na ho, ram kiu kumna hei ta ni maning da bam khou ki, tei sw na ho ram guide swlou ni, swlou ni mak khe ni. Kum tina, tei sw na ho nang ta gu ni ta kumna ta gu rai lo, manzai na ni ma phian na khou na so hei na. Ki kum tim ho, guide ni swlou ni mak khe, direct swlou ni mak khe, kumna 12 lui na Bachelor of Science khang a ma kahaw na ho ta gu tuang he. Ki ram kiu bui so, bui so khou ta music khou ta interest lou kan tim ho, boi ni oi interest ram kiu padam khe zi ka interest ni. Ram study sw bam di, akhang alungning gu dam khna, kumna Bachelor of Science Shillong khou admit lana bam tuang he ki, khou ta oi first semester luaina oi, kha kumna song oi, kumna music khou ta gu ni tha kumna khou ta ram suk ma mani kumna, suk ma kumna ta gu kan he na oi kumna decided la dana, so da tuang he kumna family ta ni, tina ho so rai khou ho ram disappointed ho sw mo he kum so ka ni te. Ni tu, ni ram khou te music career ta gu nimei twmei a, riang ni riang mo tim ho ni kaniw confident ni mak mo he na. Ki ho ora interest kumna nai bam tim ho kaniw a, nang rui kumna interest nai ta ho kumna kaniw ni kumna support lou he ni. Kumna family ni kumna support lou de he. Kum he ki bui, college pu nimei ram kahaw rai ni ta oi thoi khena, nsai kha ni ma thau kha ni thau than lou na sa dam ta ni thoi khena. Kumna bam khou oi halfway hou ta hou ta gu lou tuang he ki, hei pandemic rui ni, oi, kahaw ni kahaw mak rui hit sw da kan, khat rui ni kumna tingkum kasei hou kumna swmon da kan he. Tang last khou, Bachelor of Science khang hei, patkai, Margaret Shishak khat ni, khat ta kumna admit la na first khou bachelor kha ram mei diploma khou oi gu rai e. Kumna 1 year diploma luai da tang, kumna bachelor kha ni kumna audition kha ni kumna pat dana kumna teu sina kumna luai lou na kumna bam tuang he. Hei di he. Okay. Mpeyna khang thun ku e kumna, nang ta appreciate lou nimei rui nang tuang decisions making ta ni, kadai nang tuang bachelors ta kai ta Shillong, aniu bam khou rui dumei tun da di e ni. Hei ru khou college puna kum khou, aniu tuang kakum kaganv ni he investment ni he khatni tingkum ni man kakan he na. Kum e tiki nang tuang true calling ta nang rui thay patna, ai kum sw ni de twna, nungpui nangpu ta convince sw mak mak hu, nang full time ta gu ni ta nang ra nang ta convince swmei ta ni, zingmang gay si ho ni. Kakhat kakan e na ning e. Mei tiki, nang rui tat gut nimei ta kalun thayna tat gut kanmei khang ta ni, nang tuang bold decision khang ta ni kumna appreciate lou ni e. Kumna kaikhut mei guay rui na ni, kum gian ta loumei khang ta mpeyna kha ni thun ku lou nimei tuang the. Kumna, taw, sa ni sa kai la kan hek mei tiki, taw, patkai tuang music school khou, Shishak ni, Shishak School of Music khou gutmei hei kung hak de kumna audition hei ni, audition taw bam sini ni selection phangmei kung hak de twmei ta mei guayna rui thayna bam tuang he ni, khou ta nang buthi khou rui prepare sw tuang kumna katin kha hei ta ni salou. Hei college ta Margaret Shishak School of Music ta oi, Western classical khou focus e twmei oi thay mak tuang, khat si ram idea ni mak tuang. Kumna background kani kumna baihmei lu pang kiu ho pop lu kani, kumna the hip hop baihmei pang ho king mi ki Western classical team ho kaniw classical operas kaniw ni Broadways kaniw focus sw hina. Kummei twmei thay mak tuang. Kum ti ma oi Bachelor of, sorry, Bachelor of Music khou ta, tat gun ma khou ta, khou ta Bachelor Music ta gu rai ni tuang hei ki audition tuang form ta, first khou ta mak kan tuang ni. Kumna oi first khou diploma gut khou rui oi thay he. Kumna atuang diploma tuang audition tuang lu ta ni kaniw submit sw na sa tu hei ganv ta pandemic ti mo ni, guang ni guang nuh ti ma mo ni kumna, submit sw khang sa khou ta oi baihmei Western classical ra mei baihmei pop lu khat kumna record ni swlouna kumna submit sw e ki ho, guangna zian rui na, zianlouna. Tuni khwan he, kumna select ni sw pa he khou ta. Khou diploma gut khou rui oi ni kumna, Western classical tuang bai introduce ni swlou zuna ni kumna khou ta ni kumna thay pa hina ni. Khou ta ram khat si music tuang ram background khat si thay mak khe na theories kaniw tam khang kathan hak di na zi. Kummei na ho kumna khou diploma khou ta rui ram guayna kumna thay dana ni khou ta rui, hei ta rui, so, atuang bachelor khou ni kumna ram, so prepare sw zu ta ni audition khou ni kum he. Kiu, prepare sw ta kum classical lu pang ta kumna sw na he choral music ni nai he ni. Kumna te operas kaniw ta audition khou ho operas kanei Broadway ta kaniw main swna select swna kaniw rui ti patmei lu pang ta ni. Kumna kum Italian songs kaniw rui kumna prepare sw. Kumna kum he audition khang kumna prepare sw na. Theories mang ta ni kumna basic khou de da ki kasek khou, kung si si ni nai e hei, khang ta. Kumna year theilouna kumna kaniw ni kumna question ta ni, dam boi boi ta ni. Sai ta ho bui sum kum am sw thay mi ki ni dau ta ni kumna, thay, kum, go, thay ki average de na sw ni khwan he. Okay, okay. Mpeyna kha thuanc ku hei kumna, swchuina sw bam tina hei tuang school khou tei ni gu taw tuang hei na ni kumna taw ho high school tei graduate sw pat dam ho nang khang mpeyna knowledge khatni nang tuang experience gay nganvna nai bam kan he twmei lum e. Kumna, nang taw e tat gut dat khatni na gay bam khang e course pang ni ni kum sini bachelor khat luaimei swna bam khou thow kumna inspire swna music line khou career swna tat gut nimei nai e tu tha, nang tuang personal experience khou rui bi salou ni bo ni any regrets kummei nai ni kum ge tha nang katin kha kum salou bo. Ta, kaniw khou ni nai hei kasai ho music khou kumna interest nai hakmei nai ki ho, interest ho kumna side khou kumna tha kumna hobby swna kumna lou kan he twmei ni nai ni. Kumna tha kumna ta gu ni ki bui so, ram gan to manga tuang khou ni kumna tha bui khou rui kakhou reyna so twmei ni kummei so ni na gayna ni sa. Kumna, salou ni oi rui graduate sw ngam tha ho nang ni sw ngam di de nang salou ni. Ki oi ni ram ki background ta ho ram khatsi thay mak khe na ram, instrument ni ma ram kumna heina kummei ni ram gena ni. Kum tina, kumna salou, tuang ki ram, nang rui ta gu ni e tuang interest ta kumna nai lan tuang goal ta kumna nai lan ta ho, anything is possible na kumna salou ni tuang hard work khat ta ni ni. Kumna nang rui kumna karam dan ta ho why not na kumna salou. Okay, mpeyna kha thuanc ku the. Kumna mathangmei swna taw e, college rui gu dat mak khou ni music school kha khou e tabui tabui tuang thiak tat kaina bam bo twm ta. Aniu rui music school ta tha nang taw voice khou hei na ni vocal khou hei kum e thu kum practice na sw bam khang zi tuang. Kumna music kha ta music kum sw bam khang zi e ki kaling swna ho ni theory ni ni nai de twna sam nung kata. Any typical day ni as a music student tuang sa la. Tei kumna sa kan kumna, music student ta ti mo ma luna swan mak khang kumna. Guay ni rui kumna assumption ta kumna lou louna bam he. Ki ho kumna aniu ni kumna college student boimei ordinary college student kumna bam gay de thank you boimei subject thu tha, music tuang tim ho theories kaniw oral skills kaniw sin he ni. Tang music tuang history kaniw music appreciation kaniw kumna sam he. Khat aniu semester khou ni, nai tuang syllabus ta kaloi kaloi tuang ni. Kumta like first year khou kummei aniu rui English communication kummei ni lou e, kumna Bible ni lou de aniu patkai khou khou ni. Mains, Bible tu, Bible ni kumna lou he, guayna di he student guayna ni. Kumna environmental studies kaniw ni lou de. Kumna second year kumna ngana tha, boimei example, subject so khou ta composition kummei ni na gay da de. Composition kummei, sixth semester ngana tha Naga music kummei ni nai dat ni. Ethnomusicology kummei ni nai dat. Taban na de. Kumna na gay de, kumna choral music aniu student guayna ra kumna choir khou ni kumna participate swna ni choir tuang lu pang ni kumna introduce swna kumna sam ni sam he kaniw tuang composer tuang history khou rui kahawna ni sai daw tuang lu contemporary music khou phakna ni kumna sam ma ni. Kumna thoi thuk lou tim hom khat ni kumna interest ta ni kumna khit khitna nai tuang lai de kumna music sam mai a. Okay, mpeyna kha thuanc ku e. Kumna, ai ni interaction kha khou chulou nai singer kazanc ta mu ta kan si taw e ni. Boho artist ni tham de happy ta ni interaction khou guang a. Nsai pang lu na cham khang e na ning e ki, how kum chu nsai khat ta kumna communicate sw ni so kummei kaniw ta. Happy ta lat sa chui hak tuang chi lat dawmei ta ni kumna, katuang host pui rui than na kum music school khou rui na hei ni, kum sai ta lak kachumei interaction ni the ni kumna swlou tuang de na kaniw ni. Kamei ni, katuang pri kaniw kum ra kaimei ta ryanra sina ho ni kamei ni karamlou tuang azu ni share lou e na ni. Kumna, nang tuang knowledge gaymei ta nang khou na loumei na ra mei, lu gaymei na patmei ra mei ni. Nang tuang tat gut kanmei tuang experience ta aniu kadai swna young artist nunc khatni aniu puipu nunc tuang mindset khou ni katina kha tina rimlou khang kage na hei ni na nunc tuang interest e thay pa khang ni. Kumna nang nai tuang through nai tuang interaction khou rui ni, katina si gang nuh ni laa taw pung e twmei ta ni lwm gay the. Kumna ta taw personal mei khou gu dana nang tuang genre ho tabui kummei ta ni nang tuang style ho twmei ta katina khang share lou po. Tuang style, ma akhang tei comfortable sw liang ma ho, popular music, pop songs ni, pop khwan de he na ning e. Tum ki oi classical, western classical tuang background bammei na ho, comfortable sw mak ngai ni na ni. Kumna atuang genre ta tho, baihmei pang ni king ni de, genre taban na nui khou ta ma king de, country songs ni king da guay ni, hip hop ni king da guay, rock ni king da guay. Tang, tuang mood khou ni nui tuang ni, ki, karak tha kumna ryanra moi tha kumna classical lu ni kumna tina soothing swna kumna king ni nga ni nai ni. Ki ho akhang swna ho, comfortable sw leng ho pop hei na maning na na bam e. Oh, okay, pai na thun ku e. Kumna lat na khat sa bam the ni boring sw mai zan na ni. Lu khat nang rui kumna sw la bo na rui sw nu nu mai. Kumna, kum dui si nu de ni. Sw gay ni mei kum sw la bo. Mei thei, kumna tina reflect sw moi mei lu khat khat sw la ne. Moi ni sw bam la Alessia Cara katuang Scars to You Beautiful de ni. Oh, okay. That's a lovely. She just wants to be beautiful, she goes unnoticed, she knows no limits, she craves attention, she praises an image, she prays to be sculpted by the sculptor. Oh, she don't see the light that's shining, bitter in the eyes, can't find it. Maybe we've made her blind, so she tried to cover up her pain and covers all the way. Cover girls don't cry after the face is made, but there's a hope that's waiting for you in the dark. You should know you're beautiful just the way you are, and you don't have to change a thing. A world that changes hard. No scars, you're beautiful with stars, and you're beautiful. Oh, oh, and you don't have to change a thing. A world that changes hard. No scars, you're beautiful with stars, and we're beautiful. Nervous a la. Lyrics ni kasai na mu de. Thank you, thank you. Swn chui hak de kumna, nang tuang energy shift sw pan ta ni how pa de. Lat sa bam khou na lu swan dat ma ganv ka ho ni nang tuang. Pai na khat thun ku he kumna, nai kum tat kai khatni kasak sa kum kaganv ganv kang swan la khou. Hei taw swan kamei khou, taw, aniu tuang mother tongue ho bai he ni, kum lana, aniu tuang mother tongue tuang accent ni, aniu khang nai mei ganv na gai di na ni. Mit ki, nang swan ganv khou kumna fluent sw hang a swan mi ta, nang tuang bui chia khou, nang tuang hei, bui sa khou nang tuang accent kaniw bui chia khou sw tuang. Mi ta vocal ni bui chia khou nang practice sw tuang, tuang ta ni katit na khatni spill sa khat la. Kum English hei no. Them kha ni kumna khou bam ma ni kum the ti ho school khou ni ram English ni kumna so ha ram khe na. Mi na ho, thon ki tau lu khou ma diction ni tuang diction guang tho or ni khat si, knowledge mak tuang de ki aniu tuang high school, college khou tu ni diction ta importance ti twma or ni gen to ma ni ni. Kaniw o diction na strict sw hak tuang aniu tuang professors hei conducting tuang professors kani kamei a strict sw na si. Katang aniu tuang vocals tuang professors bang ni hei mam guayna di hei ma strict swna khou tu o diction na ram important sw ha di ke lu swan khou na ni. Tei aniu rui pop music khou rui na ho ram ma, thon ki kumna ram random sw mo hei ki ho tei western khou ho ram strict sw na si ram guayna diction ta strict swna tuang ki, sonim ta ni ram stylish na so khou ni, kumna stylish na so khou ni ram ma ki ho kumna rules kumna ni kumna nui na. Kumna khou tu rui ni, tei diction ta tina ram bui so, tina intentional sw mo kan tuang he khou tu rui ni. Kumna khou ta kumna English ta kumna secondary tuang school khou, secondary school khou ni he kumna college khou ni kumna English ta kumna communicate sw the hou ni. Khou tu ni oi kumna solam the ni apam pang kasa hei pang, hei mai pang rui ni kumna ta ni correct sw la ni. Khou tu ni kumna thoi hian mei kumna na kumna lyric ram ni po gay khou tu ni nui he ram. Oi, novels kaniw po gay ti, po ra bin na si. Khou tu ni akhang ram improvements kaniw ni. Khou ni kumna thoi mai nui. Okay. An tuang vocal train Oh, vocal train ni. Vocal train swmei mei guayna ma thoi ni thoi mei khwan di hei da ki, vocal train personally nui e kumna person to person ni. Ma oi atuang khou ra ma sala pan he. Oi, mram ho, diet kaniw ni strict swna ni follow swmei ni na gay de ram tu ni mei zang ni mei ni hei ta tu lak e, mei zon ni na gay e ki, o hei kum ho kum ha ram khe ki, atuang perform sw ni mahu khou kumna ho ram, cold drinks kummei, kumna cold food kummei avoid sw hei ni. Kum hei kumna, akhang effective sw liangmei kha ruina, lukewarm water hei dui, dui lum ni. Dui lum ruina gargle swm ta akhang effective sw liang tuang di. Hei ta kumna swlou he tang, vocal warm-ups, tabanna nai e kha ta kasai ka lip trill kummei, tongue trill kummei he, tang scales tuang exercises kummei ni, arpeggios exercises kummei. Pang ta sw he kumna, oh, nagai de tei, aniu first train sw the reymei a, vocal train up sw, train swmei, position ni ta banna nai de, kumna kasai ruina tei aniu tuang professor kasai ruina kumna zip ma train swmei nai e, kumna zip ma khat rui support nai ni he, khat rui he, khat rui kummei ni nagai de ni. Kumna khat rui heavy sw ni he, khat rui sw o twmei ni nagai de si. Kumna khat rui ni kumna kahau na ni. Hei ta, hei tuang kaniw rui kumna train swlam thiak ta mei tuang personal tuang warm-ups kaniw kumna sin, bui sa techniques ani kumna sin da ta ni kumna. Khat rui kum the tuang he, kum he tuang personal vocal warm-ups kaniw na vocal training ani. Okay, mpeyna kha thuanc ku he nang tuang share lou khou ta rui ni, thau kumna aniu khou ho, pisa khou na self-taught musicians ni gaymei zaeng rui na ni, professional khou rui chammei ta kaniw khou ni kumna le, kasak laalou taw nuh pung e twmei lwm e. Kumna ta class khat ta katina kha sa da khat ta ni e, nang sam kumna nang ni, Bachelor in Science kha kum khou rey khou ni, kum sw tuang he na. Kumlana aniu ram khou, aniu tuang result khou rui ni ram ki tha aniu parents tuang interest khou rui ni, pressure khou rui ni, kumna aniu college ni kumna ho science lan de, arts lan ni de, kummei na gay ning la. Hei tei kumna music school khou ni, taw taw sw ho, aniu ram khou tat mak guay ho thanmei ga, kaniw rui tat ni chang kum ta gay de kim rammei bam tuang ho, music school hei ni kum any school kumna bam zara ra, nangniw tuang classmate ra kum kha kaniw ho interest mak ge ki pressure rui guangmei kummei ni nai ni kumna, mak guayna ai music cham ni ra di he na hei khou ta ho kum guang gay bo, experience. Tei music khou swn ho pressure nai na ho guang tu thoi ram ge. Kaniw wa kumna, kaniw rui lou ni sang na ni, kumna sa kaniw rui sam ni sang na guangmei rou nan ta how de tei phe swn ho tu. Kasak, difference kasak nai e tum ho. Aniu tuang music school khou ta, kaniw bachelor degrees ta banna nai tangmei si, kumna music tu la khang ni guangmei na rai na si. Theology ta tang a, kumna sa kaniw tuang bachelor boi ma khou ta tang a, kumna masters in doi tang a ni. Kumna oi sam na ni de, music khou kumna sam na ni de na guangmei ni na rai na ni. Na kumna age limit na khe tei aniu tuang kha ta ni kumna, mi tang a si, mi na khe tang a si, kumna guang damei ni na rai e. Kumna, nungai de na sa ni khwan he, kumna khat ta, kasek rui na kaniw tuang church khou serve sw da khang ni, kumna kaniw tuang purpose ta ni, kumna serve sw da khang he, kumna ta, oi, kumna lana bam khou kumna music khou ta kumna interest nai tin he, kumna ni man guang da, kasek rui na, church tuang choir tuang khou ni, kumna ta, kasek rui na church youth pastor twmei ni na rai ni, atuang pam, apam pui ni khat ni youth pastor e, kamei ni music khou ho, youth pastor team ho kaniw a, choral conducting kaniw, choral khou direct sw ni ta compulsory da tuang si. Kumna music tuang at least thoi khang ni, knowledge nai khang ni, kumna guangmei ni nai, nai e. Okay, nsai bai bai, nza rui ni katuang interest ni bai na khang he. Mit ki asai hei, nang tuang interest sw tabui ni, music kahawmei ta ho thay he, mit ki hei luai pare tha nang, kumna singer, tha artist, band tuang khou mei kum sw ni tu ni, nang kum nga, nang ra ni independent artist ni tu ni, mei tha teaching kum khou gu da ni tu ni, nang tuang music school line ni tu ni kum ta ni, nang tuang goal ta tina share sa. Goal. Oi ningtow e kalana bam khou, music kumna career khou ma tat guna, kumna atuang dreams de da ni, kumna nai na, kumna music school nai na, kumna ninglam ta thoi e. Ki tei ho kum music school nai na, kum hak da ram khe ki ho, tei wa, tei Bachelor of Music rui pa hina, kumna perform sw khang ho oi, kaling sw khou ta ma kahaw ram tuang he ki. Tei khat, so lesson learn tu khou ni. Ma khat sw dan ra, aniu tuang professor khat rui ma sw e. Niw ma khou ma music khou ma guna ning ma mei perform na kha kumna ring nu e na kumna ning riu na kumna sw la tuang si. Kumna tei ho oi ni ma teach ni sw bam ni na ni. Kumna, oh, hei ta ni sum hak de ni perform alone na khou rui long run khang ho ram khat kha ke. Kasai ho kumna sui hang ni mani nai da. Ki ho ni, aniu average, aniu khang ho, akhang, especially akhang kamei ho, kumna perform khang khou ram, long run khang ho ram si mai pang de na, kumna ning tim ho, kumna teach ni, kumna takai bam, kumna perform ni, kumna opportunity nai ta, kumna kata ni, kumna sw bam. Okay, kata correction tina sala ni ho, nang tuang talent rui ram ge perform, nang long run hang kung ma nim ta ki aniu khou katina kha platform wat mai ni, kummei kha rui ni de twm ta ni kumna sala ni e, guang ni maganv khou ho tau musicians ni gay patim ho, music tuang scene hei ni bai khit khit pana ni platforms azu ni gaymei la tau pung e twmei ning e. Kumna music khou nang tau teaching khatni gut bammei ta online kummei sw bam tini kum institute khat kum khou sw bam. Oh, online khou sw bam tuang e ta institute hei ta ni institute khat he, Sparta School of Music khatni. Kata tei ho tingkum khat ni tang he, September khou rui tingkum khat tang ra tu he. Kumna khata, oi khata rui ram engage ra swlou rai kan di mo. Aniu khou oi graduate swna guang ra tu khou a. Aniu ram pang kasek ni kumna than ho than guang he ni. Ram teach la kaniw nu ta teach la khang kumna hei ta kumna sw ga he ki oi swlang ngam nga bam he, khat rui engage la kan di mo oi ni kaganv ta rai pa lak, rai pa da lak tuang ta ni, mam boi ma kani hei ta ni regrets khat hei ta lok ni teu kan sw ni ni. Aniu ram pang kani kumna contribute at least ni, thoi mlung ho contribute la ni ha ki, khat rui oi engage lou rai kan di mo ni, kumna tei kading ding kha cut off sw nu ma nga ni. Kumna khat. Kaganv cham ganv khatni aniu khou ni contribute, tau sw nuhmei song si dai ran thiak khou contribute sw nuh da pung de twmei lwm gay e ni. Nang tuang personal challenges kummei nang share sw la ni nai bo as an artist. Challenges akhang swna ho gay si de. Gay si de, oi ram kiu, ram kumna ram phona, ma lat ta heina, kum ti mam ho ni tei, kummei comfort zone kha bam bam ma tei, musician khat sw tim ho, pat stage khatni perform ni ni, kumna sw ni la, kum tim ho akhang challenges taban na ho face guang e. Tei stage fright kummei hei ni, tang personally khou ni, mei ta self doubt naimei ni, like comparison ta ni kahaw da pun hei ni, ta self doubt swna, msai ta ma, kum de da, kum tim ho, kum de, kummei pang na gay ni ni, hei ta ni challenges khat he, kumna stage fright, ram kiu kumna stage fright khat ta, ram kiu confidence sw ti mam ho expression kaniw ni ram thoi mak khe na, express na ni mei, kumna tha tei, kumna stage fright nai khat rui panic sw theu he, panic sw tim ho, mi tuang lu perform sw ni ta ni muzin muzo ni thoi lam ta ni, lyrics kaniw ni muzin muzo, kumna, bui sw khana, Western khou sw guang tha tei, oi graduate lamei Western classical khou sw guang tha ni, khat ta ni hei akhang confident mak tun si akhang Western classical khatni classically kha. Kumna hei pang ta khwan hei akhang challenges ta ni. Challenges. Hei ta ho, meic guayna tau artist perform sw kanang a ganv thau hang pang si sa bam ta ni stage fright kummei ram git ta ni. Hei nervous ta ho nai ta, tan de mit ki. Hei nervous ta ro niu ta, hei nervous nai nim ta ro niu ta more prepared swlou e na ni. Hei ta positive biak tun la ho, kum lana as far as I know, Tamenglong Football League ni khana perform sw ta swchui hak de ni. Oh, exceptional mei ganv sa pang ho stage performance nai hakmei nai. Kummei ki, hei ta kaniw ni kaniw tuang talent de kummei tiki ho, stage performance niu khou rui extra perform sw ni ram ki extra emotional kum lianmei khang tei song ni, mei kum emotion kalung twn rui nai na nang kum swan bammei ta ni, meic guayna khatni pianna bam de twmei ta kumna salou ni the. Kumna nai tuang formal questions set ta ho khou luailou na ni, short answer kumna khat kasa kumna salap ne kummei tha, nang ni artist khat swna bam the kum lungc khou, aniu tuang community khou ni, aniu ramh maimei Naga school khou Naga community khou rui na thau kummei ta collaborate swlou nimei nai bo. Oh. Nagas khou ni. Oh. Ram ki, aniu tuang tei, so wan za aniu kum Zeliangrong khou ma salou rai pun he. Kum, taban artist pang taban nai he tei, tei kumna ku, pisa, upcoming artist mani na kai. Kumna tei, kummei na ho oi, kumna na khat rui kumna thoi bammei, or look up swmei ni. Brother James ta ni. Hei ta khwan di he. Collabs la nimei ni. Okay, thank you. Besides music, nang tuang leisure time ganv kha nang business spend na? Oh, thank you. Oi, Besides music, book kani ni ram, novels kani kummei thei bui bui sa kumna po ra he, kumna tha, hobby twna ni khwan ni tia tuang ta ni. Hobby tha, thuan ki ram, reality shows kumna ze tan. Kumna shows kani ze ram bui so, ram kumna ram phone kha kummei, kumna the, kumna cleaning ni interest nai de. Kumna cleaning sw ram ni, kumna koi. Hei ta ni niu ta refresh ta de, ni aniu tuang environment san ta ni. Okay. Tuang fans pang ni kumna taw taw hei na gayna bam tuang hei ni nang luai kai dammei ganv khou, nangniw brother gay sui ni ni lu collabs na suanloumei kani khou ta rui ni meic guayna howna bam gay tuang he. Kumlana kum taw taw programs khou ni kumna ni how gayna bammei ni hei khou, nang ta support lou nimei nai the khatni nang tuang talent le na nang tuang audience taw naina bam ho thiam de ni mansei pang nang tuang talent hei mansei pang gaymei khou wider audience khou tina introduce louna bam khatni aniu community khat swna aniu kata ni support swna bam nai na kumna salou ni e. Hei lung khou, aniu tuang community khang swna twna hei nang ni lu khat ni any song kumna sualou da pa. Recently oi atuang student kanei interact sw bam tuang. Kata atuang student na kamei ho nthau ni si. Tingkum 50 kummei di he. Kumna kha kata kamei ho kumna tingkum 50, over 50 tim ho kamei lu a kumna rai rai dau tuang lu tuang kamei kumna suggest gay hina. Kumna oi akhang lou tawmei khat, oi ni making ra tuang si lana bam kha ni. Kumna hei lu ta suanlou ni e. Top of the world guayna swan thay bam ni, top of the world ni. Such a feeling coming over me. There is wonder in most everything I see. Not a cloud in the sky, got the sun in my eyes, and I won't be surprised if it's a dream. Everything I want the world to be is now coming true, especially for me. And the reason is clear, it's because you are here. You're the nearest thing to heaven that I've seen. I'm on the top of the world looking down on creation, and the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. Pai na khat thun ku e kumna, ni tuang audience pang ni mi hei lu ta kahawmei zuk ni na bu khou e na lumei ni. Kumna, mei lu ho timeless ni hei na ni. Pai na khat thun ku the. Mi tha, next na, nang tuang favorite Bible verse. Oh, favorite, guys, favorite Bible verse ta gay si de ki, atuang favorite or hold on to khat, hold on kumna sw bammei khat nui e. Philippians khou e, Philippians chapter 4 verse 13 di ka. I can do all things through God who strengthens me na ni. Hei ta atuang favorite te sw na. Okay, thank you. Kumna nang tuang original lu patloumei na ha ram the, any upcoming projects? Atuang original tu tha kumna officially kumna release swmei kumna ho mak ge ki ho atuang syllabus atuang subject khou rui nui, subject tuang thu khou rui na composition class khou ni compose sw lamei kasai khou nui e ram theme kummei kumna piece khat ni nui e ki ho kumna officially kumna release sw lam ho mak ge. Ki upcoming, tia sw na ho kumna ning ha ram ge da ki ho kumna ongoing de lo kadi kumna siam lam e. Ki ho tia sw na pat ra khang lu mak ge. Kaganv gutna kasiam lam ta hamei guayna rui na ni ni, guna, meic guayna rui pian ranv pang het na ning e ni. Kumna, meic guayna ni kumna khwanna bam ni he, tam ta kumna salou ni he. Mei tha as a woman, thau kummei ni, ta nang look up sw bo nang tuang future partners kha. Characteristic ni ti la. Oh, thoi, oh, tuang future partner kha ni. Meic guayna rui thay bam tan he, kumna aniu Christian mei sw tim ho ni, kumna Ravguangc ta thaymei ni, kumna Ravguangc ta kumna top khou kumna nuailou tan, kumna the center of the, kumna family khou swna kumna Ravguangc khou kumna sa ngang lamei tu. Kum lam ta, mei khang long run, a future khang tu, kan family khang ni kumna, kumna ta kaheu he, ai lot ni sa thay mak ge. Kumna, kum he, kumna, boy ma kha, so wang tha kumna, as thuan ki, respectful man ta lo ni. Kumna nui, kumna ta hei, kumna physically ho ma so la, so tram khe da, ki ho, physically ho ma ram specific swna nai ge ni, ki, kumna sai tang ma sakhwang sw thoi na di, kumna women ta ni hei, kumna ni, kumna elders ta ni, kumna respectful man tra di hei, hei ta, ta hei ni. Okay. Kumna ta, God fearing man ni kummei ta tha respect ni kaguayna kum guang kan tuang hei twmei lum e ni. Mpeyna kha thuanc ku hei nang sa chuina salou hei kumna last message na niw tuang viewers pang khang nang rui message convey swlou ni na thani swlou. Thuanc ku ha khe na swlou ni e ma, support swloumei ram, ma, oi thoi mak mi thoi mi ni support swlou khang ta ma thuanc ku ha khe kumna, like future khatni kumna support swlou da puna ni, swlou ni kumna message teu, musician khat sw ram khou ni kumna, musician tuang khou rui kumna salou pun e, teu a, don't limit yourself na kumna salou ni e, kumna teu a, nang ki nang kumna hei mak khe na kumna talent mak khe na ni kumna ning ta rui na kumna ram pui so, ning thiam rio ni, ki ho kumna khat oi lou taw ha ma khat nui e, like, bui kum sa, oh, consistency beats talent na ta, if talent doesn't work hard na sa e. Kumna teu, experience ni nui hei na si hei tuang ni. Tei sai ngung khat kumna talent nui hei na kumna hei hang a bammei na ho, teu hei mang pui or pu rui ni kamei rui kumna work hard swna ni kumna karam na karam na ngam tha teu talent nui pang ta kumna beat sw nu ni si. Hei ta khang kumna lou taw hang a kumna kumna viewers mko ina kha, viewers ni, kumna salou ni, kumna encourage lou ni. Okay, mpeyna kha thuanc ku the. Sis Bliss Daimei, kumna katuang Instagram ni guay ni ai description khat lou e, thani kata ni check out lou nu e. Kumna nang rui na ni daw chuina dawloumei khang ta thuanc ku he, charinmei, tin hakmei pui de, mi ti kaganv rai palou na ni. Mi tuang season 2 tuang first guest swna ni kumna guanglou datmei khang ta thuanc ku the na kumna salou ni the. Kumna viewers nunc kaguay rui na ni season 1 ta ni support chuina swlou the, zauc chuina zauclou the. Kumna season 2 khou ni guest hei aniw hei kummei line khou guang puni tw ram khe mi tiki, alau khou rui thauna ganv thau nganv katuang katuang professions baihmei azuh ta ni kaganv kaganv khou kumna guang bam ni the, niw tuang tak makmei tuang support tei tiilou tan tan bam puni khang ta thuanc kumei le kazauhna asai tuang episode thu khou rui nganlou the. Next episode khou rui guayna riu ta cham. You are watching Voices Unveiled with Kuikhan. Thank you.